Longri isi tovar kepan hormai kejun ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong lakha phli Socheng constituency keparlo Koka Sarpo Rongkor arong along pini There niphai 25 Durmi arni longri isi tovar kepan hormai kejun ajaimek kedengpon. Ahok Karbi akhei lake isi ingthimlim lapen ingcholim akhei. Lasi hako pen keklem kedam aron lake rong along inut recho atum mate Lindok, Kathar, Senot, Miji vanglote vangve aphrang rong isi rup isi pen tovar kaselam mate tovar kesoi asai klemponsi recho kethe atum mate Lindok, Kathar, Senot, Miji atum rong rup kevang ahut kebeng kephan dolongledet nangji, likbup likvor dolongledet nangji, chingkoi kongthai avedet nangji pu aphansi labangso tovar kepan ajaimek kedengpon nangkok. Lasi lapu anat lakha phli Socheng constituency keparlo Rongkor Koka Sarpo aklam along aningkanvang mate hako pen Karbi akhei atum kekroi aron nangklembom vangbomsi pining lethot sitame labangso rong isi pen tovar kesoi hormai kejun ajaimek dengponlo. Labangso ajaimek kachepatirpipon lake Rongpi Rongchaicho atum pen patirpiponsi jaimek ingsamjin pen pachunponlo. Lapu anat kopai keme pen manpeng kethe pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council local MAC Headsing Rongphar pen danglok penang an manpeng kethe atum chetongdunsi Karbi poho manpeng pen arjuponsi jaimek along kevangji langar ningkan sitame klem kedamji aphan sitame chingki chethanpon. Lapen lapu anat local MAC akehai Headsing Rongphar pen pherangke athengno rat atum aphan lamchak kachechak ateng ke kevangji langar ni apor ahut ke lapuson rong isi pen tovar kepan hormai kecho ajaimek kepachunponji aphan ke Headsing Rongphar jongjong akhi adak pen sitame cherapdunvekpo pusi pherangke athengno lamchak chechakpon. Pini dak abangke itum Rongpi Rongchaicho alongri ningkan asek pen hormai junlo, tovar dengpi kepan so kelak keleng lo hormai kejun. Laso bangso asai ke mane pini lapu kali lapen kedamtang longri habe amat neli hem vanglo, laso ateng pen ilitum dak nangli ta nangchetong thap pulo lapen nangchetonglo, dak theklonglo je Karbi atum ta khei kangthim lapen hako pen tame ilitum ove pharo ove suri pen tame ilitum ajutang ajubat anim arukom abangke pavirno apotsi alanglitum aphan neli thang cherap mon thekthe sitame ning kapethe hisapsi pini dak chetonglo lapen kevangji aningkan abangke alanglitum dak jasemet pet alanglitum abangke rong isi, rong asar atum pen chirung chireksi laso akam keklem. Lasi mo kevangji aningkan abang neli methang bainong atangka chipi pensi alanglitum aphan ansose labangso ajutang anim arukom Karbi akhei aphan kapachunji aphan neli tame cherap pusi neli lam chechak lamthe chak kangtung. Inthong dami pen abadak ta hithi pamjai. Lasi alanglitum aphan ta pini lasi neli Dihan Diphu rongsopi pen dak Koka aluman vanglo, lasi pen abang neli Rongchek along Chinthong alongri lapen Habipi alongri lason thakthak Socheng adang kadokave longri dak alongri ke-ong nailo. La hom MAC a-constituency abang dak longri throksi do. Lasi alanglitum aphan tame neli chetongdun lapen alanglitum nanghanglo pute dun neli. Ladak alongri ke Rongpi Rongchaicho alongri. Lapen abangke nelitum ladak lapu labangso ajutang mate laso aron keklem abangke hako aron si nelitum klemponbom, keklempon aron along abangke nelitum ningkan isek pen same sadu akrong ala recho kethe vang sita mane Lindok, Kathar, Senot, Miji vanglote likbup likvor pine chingkoi dona, hulik dona, kongthei dona, lahei ako ahut abang aron bi tekangkok. Amatsi nelitum ke Karbi akhei atum an abangke ningkan isek pen dengpi tovar pan pusi amen irlo. Dengpi tovar pan irlo, lasosi non ta kaprek kaprek non ke ajakong dolo, tovar akeme dolo, seta halaso ajutang, aso aphurkimo, halaso aron dokok lang amatsi nelitum abangke dengpi tovar kepan ketanglo pulote same sadu akrong alar akengri si habe haren achom aphang kadokave ser akorte do-an pen same sadu akengri non asonsi Hamren Hanchong chikimpo sonsi hormai kejun aso aron. Nangtum nelitum abangke Rongpi Rongchaicho alongri pulo chu Socheng pen Plangrap Lindok bangphli atum havar hapat ahoi adoi hotpot pusi Karbi atum kipu. Halaso ahotpot ateng pensi laso ahoi adoi ko-an ma kele dam, Halaso adung arei alongsi labangso ahormei jundampo. Lapen dak ke Rongpi Rongkecho alongri lo. Lapen nelitum ahoi along abangke nelitum keledun ke Socheng pen nangchengpo, Socheng pen vangpo anpar abangke Mukam, Mukam pen vangpo, anpar abangke dak Echek Doidang pulo, Umnarong kedai, lapu vangjuipo, anpar abangke Langroipi do, Umru aroi kengkeng vangjuipo, anpar dak Langpi ketok, Langpi aroi kengkeng pen vangthupo, anpar abangke Um-ut ketok, Um-ut ketok pen abangke Arnam Pharo alongpak. Halaso Arnam Pharo alongpak pen damthujuipo, Um-ut aroi kengkeng ha Socheng. Labangke nelitum Rongpi Rongkecho alongri lo. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.